Ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi. Ina ua 6 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau, aemaise foi o le toe amatalia ai o le tautua upu a lau televise faasalalau le Blue Wave TV po o le Galu Moana i lenei vaega o le afiafi ma le polokalame o le Tautai Ae Faiva o lo tatou atunuu, tautai ae ma le manuia, tautai ae ma le fiafia, ia tautai ae foi ma le olioli i lenei aso, ia aua ua faia e le Atua mea silisili e ofo ai le loto, ua faia foi e ia vavega tetele matautia i le ola ma le soifua. Ofo alofa ma faatalofa, aemaise foi o lenei vaega o le afiafi, ia aua foi folauga a si o tatou atunuu ma lavasiga sa fitaituga, sa tautua fetaaloloai ai Samoa i so o se tafa o lenei kelope, mai Matu i Saute, sisifo agai i Sasae. Ioe, o lea matafanua i lea siufanua, o lea matavanu i lea tumutumumauga, ofo alofa ma ou faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Malo afua ailao ua maua. Malo i le agalelei o lo tatou Tama, Matai Sili i le lagi. Ia, o lea ua mafai ona toe taitai mai lou soifua laulelei Samoa, luga o peau ma galugalu o le ea. Ia, o lea tou te silasila mai, talia ai le auaunaga a le Blue Wave TV, ia ma si a tatou polokalame o le Tautai Ae, talia i lou maota ma lou laoa. Ioe, o le a foi le auala o lo o e faaaogaina e te maimoa mai ai, malo lava ia te oe le faatoatoa, malo le pale, malo le galulue, malo le saili malo, e le faalogologo, e le faigofie nei vaitau o le soifuaga. Ua uma atu aso ia sa pei e te seei ai maa o malie. Ioe, e tau le tele sau galuega, e tau le sisiga tele lou afu. Ia ae pei sa manaia lava ma talitali lelei tulaga o manuia i le tino. Peitai, o le alu i luga o le tau o le soifuaga ua i ai nei ma le tau o pili o aoga, totogiga o mea uma lava o le soifuaga, ia ua matua le toe i ai lava la se faigofie o le soifuaga ua i ai nei. Ui o lea, faatalofa ma ofo alofa atu Asiata i lo outou paia, sa ma faiga le avea o Samoa. O Samoa o le aiga, o le ao mamala, mai le faasouga o ao ma le atu folasa, faatalofa ma ofo alofa atu. O paia lava ia faale-Malo, mai lava i le Ao Mamalu o le Malo, e le gata i lea, ia, o le Tafatolu Fefaatauagai o Faigamalo, mai le Kapeneta, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma lana auvaa Kapeneta, ia, o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene ma sui mamalu o le Maota Fono o Samoa, aemaise foi o le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, auvaa o Faamasino ma Fogaa le Faamasinoga, ia, e le gata i lea e faaao ai le Ao Mamalu o le Malo ma Sui o le Fono o Sui Tofia, ae a le eetai o Tama a Aiga ma o latou masiofo, o le fola lea a Samoa, o le faavae papa lea o Samoa. Ia ae matua le tuu ma faatilo lou mea i paia faale-talalelei. E aua foi le afifio o tama ua taua o feagaiga e faafeagai ma Samoa i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, faatalofa ma ofo alofa atu. Ia, mai lava foi o na o si oo i ona iu, mauga tetele, seia oo i le tilifu ma le tupulaga lalovaoa, faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, e a mai alii i le afiafi o le Aso Tofi, aua o matou lava ia i Niu Sila nei, Ausetalia aemaise o Samoa, ia, o le Aso Tofi lenei, o lea tou te aso faatasi e ui ona tatou eseese i taimi, ae tatou te aso faatasi. Amerika, Hawaii, Amerika Samoa, Manua, ma isi uma lava pitonuu i, ioe, i Amerika ma le latou foi pulega ma taitaiga, o le aso lulu lenei o outou. Ioe, e tasi le aso e tuai ai la ia aso foi i le faitauga. Ia, ae lau lava o le fiso lau o le tolo, ala e tasi i le mauga i Olo. E i ai le lagona maumaututu o lo o fusi i tatou i le alofa taitaitama o le tatou Matai Sili i le lagi. Malo lava le onosai. Faafetai ia te outou e share-ina lenei auaunaga ma lenei tautua i le aso ma le aso. Tatou afe lea e faamalo ia te outou o lo o papae i luga o le polokalame mai tafa e fia. Malo lava le onosai, ua outou silasila mai foi, o lea ua ou ofu atu ia i le ofu o le au siamupini, tuugafautasi o le faamanatuina po o le faatofa atu i le 60 tausaga. Tolotolo Tamauli o le fatu malie. Ioe. E se tasi lava si vaa mai si o matou motu i Salafai, le afioaga o Salelologa, ia aua foi le paia o aiga, afio Tia ma Lua Manuvae, Tilou si ma Sua, ia ae a le susu o le Malelega, le Malietoa, le Falefia ma le Fale Salafai o Lologo Pule foi ma le Faitoaga, ia o suli lava o Tuimavave. Lea la ua faafetai foi ai, ia i si ou uso ia Stau, e tusa ai foi o le meaalofa ua aumai e ofuina atu i luga o le polokalame, ia aua foi le faigamea i le tai lea sa sola ai le tolotolo o le tamauli. Ia e toe oso foi le la, aua leaga o lea o le a tatou tulituli matagau e pei o le tala i le ufi a Sina. Ia aga foi o le alo atu i le teuila latou, ua ua matua matamataita lava, matamata, ioe, pula toa mai ia le tele o auvaa ma fautasi o nisi o afioaga ma itumalo, ia ma faapea mai, kolokolo le kamauli, o le a tatou toe pigi i le taimi o le teuila. Ia, ae upu lava e masani ai mua fetalaiga a le atunuu, ia po o le malelega a le tupu, ioe, fai mai, tupu o Fonoti, se e taaalo lava tama a o le uso. Ia, momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele ia te outou uma i luga o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Le uso ia Aleki a Sam, Sam Young, ia, le mafuta mai foi i nei Aukilani, West Auckland, ae gata i lea o Richie. Faamatuainu, ioe, lufilufi le tamaloa, tamalo lufilufi. Faamalo lava foi le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Baby the Navy aemaise foi o Cass Fruin ma le mafutaga o folofa atu. Ia, ma faatalofa atu lenei vaega o le afiafi. Barnaba George Malo ma le mafutaga, le gata i lea o susuga e Iuni Tuivaiese Leo ma le mafutaga lenei vaega o le afiafi. Andrew, e faapea foi Nu'u Ausala Ropati, Melu Sipaia ma le toatele lea na taulupapa ma outou uma lava. Susuga Palemia Siaki, faatalofa ma ofo alofa atu. Tala mea faasolo le tatou polokalame, ona e i ai le tatou malo faaaloalogia. E ui lava ina vaavaai atu foi ma le faanoanoa i tulaga ua i ai si o tatou atunuu, aemaise o le motu tele i Salafai, i le lologa ma timuga tetele. Se taimi ona tatou tagoau atu lea i si ou uso ia Vaai Nafolasa i Samoa, se i aumai sina tatou lipoti. Po o le a le tulaga o i ai, ua i ai ni soifua ua aafia, ia ae pe o le a foi se tala lata mai, tusa ai o lologa o feagai, pei e lilifa lava i le itu faasaleleaga le mamafa o lologa ma timuga o lo o i ai. E tua atu foi, e i ai le tatou malo faaaloalogia, se tasi foi o toe ulutaia o le atunuu, lea ua toai foi ia i le tatou ofisa nei e afea i le tatou faatalatalanoaga. Ia, ae ao lava foi ona talamea faasolo ma faamanusina le alofa o le Atua, aemaise foi o tatou sponsors ma tatou kamupani lagolagosua. Momoli le faamalo i le tatou major sponsors le Tasi Market ma le tatou Tasi Pasefika Cafe. Ia le auaunaga aemaise foi o le aao e tusa ai o le lagolagosuaina o tatou faasalalauga i le aso ma le aso. Ia, i mea tau faatauga, momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele. Se taimi foi, ia ona avatu lea o tatou new menus aua le tatou Tasi Pasefika Cafe GI. Faafetai tele le Pacific 40 ma le Talofa Voucher, aemaise foi o le Digicel Pasefika, ia aua foi le lagolagosuaina o tatou polokalame. Le gata i lea, o le Samoa Tourism Authority, faafetai tele Matagaluega o Tagata maimoa mai fafo ma tafafao mai fafo mo le lagolagosuaina o tatou polokalame. Le gata i lea, o le Maota Samoa Service Stations i Vaitele, faapea foi ia le Colour Shops i lenei vaega o le afiafi. Maria Lesina Tavae ma outou uma i luga o le polokalame, Maoai Muaau Isaako, faafetai le mafuta mai Hastings, le gata i lea, o Alaisea Gatoloai Gaoa, ma le tou foi Gaoa, ma le tou foi mafutaga i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Soolemulu Sauvao Pasene, ia faapea foi Lili Semisi ma outou uma, Kitiona, Kitiona, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ou te iloa o lea ua maua le tatou fesootaiga ma le si ou uso le tofa ia Vaai Nafolasa. Tatou atu muamua le tatou malologa, aua tou te popole. Toe faatalofa foi ma faamalo atu ia te oe lea e te maimoa mai. Ae ua ou manaunau, se i tatou atu le tatou break. A foi mai, faafeiloai le tofa Vaai Nafolasa. Fia maua sina update. Leaga ua ou popole atu ai i nai ou aiga aemaise o si o tatou atunuu, aemaise lava i latou i le motu i Salafai, po o le a mai le tulaga o lologa o lo o feagai ma tatou i Samoa pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. Talofa Samoa, o lea ua taunuu mai i faleoloa le Tasi Market i Niu Sila nei a tatou oloa o meataulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoai o nisi o meataulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fai, i se tau taugofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao. Now that is beautiful. You think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Wings without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. Now how's this for beautiful? No, no, this is beautiful. Talofa lava Samoa, ou te fia faasoa atu se tala tāua lenei mo oe. O lo o maua pea le taimi e fai ai le tusiga igoa. E fesoasoani le tusiga igoa mo le aoaoina o faamatalaga ina ia faitaulia o tatou tagata pe a faia faaiuga i le faatupeina o fesoasoani e pei o auaunaga mo le soifua maloloina ma tagata lautele. Ae aua le popole, e lē faailoaina lava lou tagata. E le tuuina atu i se isi lava tagata po o isi Matagaluega a le Malo ni faamatalaga e patino ia te oe. Faamolemole, faatino lau pitolaau ma ia oo atu ia Iuni ua faatumu uma pepa mo le tusiga igoa ina ia faitaulia uma o tatou aiga Samoa. Faafetai mo lau lagolago. Mo nisi faamatalaga, taga'i i le www.census.govt.nz pe vili le 0800 236 787. Oh, wow. Go God, make you feel, eh? Ah, just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, mai uko. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sau kupe ngai se ifa problema lunch para okay. Baby, what do you want? Barbecue one? Barbecue. Oh. Se fa mole sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, bye, bye, auntie. Barbecue? Yes. We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No. No. Taimi o le uati lea ua 19 minute ua tea nei le itula 5 i le tautua faaauau a lau Blue Wave TV aemaise o le polokalame o le Tautai Ae. Ma le manuia lenei vaega o le afiafi. Faatalofa i nisi o i latou lea ua toai taunuu, ia, ma eva mai foi i luga o le polokalame lenei vaega o le afiafi. O lea ou te fiafia e faailoa atu o lea ua maua le tatou fesootaiga ma le sui o le tatou Blue Wave TV Samoa, le tofa po o le fetalaiga ia Vaai Na Folasa. Ia, mai si o tatou atunuu, faatalofa atu, ia, ma faafeiloai atu i lau fetalaiga Vaai, ae le i faia se ta faatalatalanoaga e tusa ai o le tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu, aemaise lava le motu tele i Salafai Timuga. O a mai oe le uso i lenei vaega o le afiafi? Malo, faafetai faatalofa atu i lau fetalaiga Asiata, ia tainane le maimoa faafofoga a le tatou atunuu. Ia, o lo o manuia mea uma, o lo o manuia foi ia au nei, ia aemaise foi o le aiga. Faafetai foi o lea ua e fesiligia lea tulaga, ia o lo o manuia uma, ia o lo o manuia mea uma, ia i le nofonofo ai foi nei i lo tatou tofi i Samoa. Ae Asiata, fiafia foi i lenei aso o lea na maua le avanoa e agai atu ai foi i le tatou ofisa i Samoa, ia ma feiloai ai foi ma le afioga i le Laau Fausia, ia aemaise foi le afioga i le Faaaloaloga ia Anai, ia ma le tofine ia Hana. Ia o le faatoa matou feiloai lea, ia talu ona malaga mai ia ma taunuu mai ai lo tatou atunuu i Samoa nei. Malo faafetai, ioe, ua ou vaavaai atu i lou laufofoga fiafia, ioe, ua, ua, ua ou misia, ua ma misia foi ma, lau, ma, ma Vui, ia oe le uso, ia, i tatou faatalatalanoaga, ae o a mai le failele, o a mai le tina o le aiga ma Pepe, ia ua ou vaai atu foi ua, ua lelei lava le tulaga foi lele o le fatuaiga tausi i ou tiute faa i le vaaiga o Pepe ma suasusu ma mea faapea. O a mai, o a mai le Ia, vaeane foi lau fetalaiga Asiata, ua leva ana lelei. Ia, o le manuia lava faafetai, vaeane ia le lau fetalaiga Asiata. Ia, o lo o manuia, malosi Pepe. Ia, malosi foi ia le tina o Pepe. Ia, ae manatua foi ia, o le taimi lava nei ia tatou, ia, e, le tulaga foi lele, o le faatoa ola ia, ia, ia le toalua foi. Ia, o le taimi lava nei o le, o le fesoasoani foi, ia, aua e i ai le ma foi lele malosi loa pe lua vaiaso malosi, ia, le tulaga foi lele o tuai mai le fale, ae ua maua sina avanoa e fesoasoani ai foi i le suiga o, ia se i tulou lava le faafofoga a le atunuu, o taipasa o Pepe, ia, ma, ma faalatalata i autafa o, o suasusu o le tina. Ia, ioe. E vaai e, e, e toe faamanatu atu, ioe, e te soso i autafa o Pepe, o le suasusu foi e mo Pepe. Ae ui o lea, a, o le maua atu ua fai si lalago o timuga aemaise o lologa. O lea e le i leva ona ou sau mai Samoa na tatou i ai i le vaiaso na tea nei e moi e faamalumalu, ae pei o lea ua matua sau au o le lagi. E mafai ona e tau talatalanoa mai o le a tonu le taimi lea na matua mamafa ai timuga ia ma faasolo ai i tulaga ua i ai tatou? Asiata o le o, o, o Upolu lava ia, e le o vaaia se tulaga foi lele faapea ua matua leaga le tau ma mamafa timuga. Na gata foi ia timuga ia i le taeao analeila, ia o lea foi ua faatoa toe maua foi sina, lea foi ua toe faalogoina ia nai timuga lenei afiafi ina ua amata ona pogipogi. Ia ae na o le faauli lava o le aso atoa. Na i ai foi le taimi sa tau iloa ai foi le mata o le la latou ia. Ia ae i lenei aso atoa ia i Upolu, ia e leai lava se tulaga foi lea seivagana ai nisi o nai nuu foi ia i tua. Ia po o le agai atu lea i Savaia ma Lefaga, lea na lipotia mai ai foi ia le tulaga mamafa o timuga, ia ma le loloto ai foi o tafega ma lologa, ia i nisi foi o vaitafe. Ia ae le i ai la se tulaga foi lele ma maaleale tele ia i nei lava ia Upolu aemaise o nuu i tua e pei o le vai tele foi lea e tele na tulimatai e tatou pe a oo ina mamafa timuga o le liu o le vai o Sina, i ina i Faleaseela. E le i ai la se tulaga foi le faapea ua le saofia ni femalagaaiga, o lea lava sa lelei. Ae i le matau atu la i Savaii i le tatou motu Asiata, ia o se tulaga faamomoiloto ia i le vaavaai atu ai lea i Savaii. E oo mai i le taimi lenei o lea e i le ta polokalame, o lea e matau atu foi, ia o si ou tuafafine lea e nofo tane i ina i Lalomalava, o lea na pue mai ata nei. Ia, o vaai atu i ai, ia ua matua lolovai lava luma o le latou fale i ina i Lalomalava. Ia, i ina la i Sapapalii lau fetalaiga Asiata Analela, lea sa tafea ai nisi o taavale, pei o le pikiapu, e i ai le pikiapu na tafea ai Analela. Ia, ua matua, pei o le o le ituaiga lologa foi ia e taua e tatou o flash flood, po o ni lolo, po o ni tafega foi ia faafuasei matautia. Ia, lea na matua aafia ai ia le afioaga o Sapapalii, aemaise la i Sapapalii, e le gata ina tulata i le gataifale i le sami, ia, a o le tulaga foi la lea e i ai ia le malolosi o manatua le tele ia o magavai i ina. A lea la e faapea ua fetaui le papa mai o vai, a o le taimi foi lena matua sua kukui lava le kai. Lea la pei e pa mai le vaiuta, ia a o lea foi ua matua sua kukui lava le kai, pei o le ala lea ua matua lolovai ai lava ia nisi o vaega foi ia tulata i matafaga ia i ina i Sapapalii. Lano Asiata, o lea na aumai le lipoti ia i nisi o i latou sa pue mai ni ata, pa moku le auala, motusia le auala i nai Lano, le mafai ona toe sopoia e se taavale. O lona uiga, o se tulaga matautia lena lea e i ai le motu tele i Salafai, ia o Lago, o Sapapalii, ia ma faasolo atu ai ia i nai i nisi i nuu i nai lata atu i nai i Siufaga ma le faasolo atu ai i nai i fea foi, i nai Lalomalava, ia ua matua faaletonu ai le tulaga o lo o i ai, aemaise la o le tele ia o nai a tatou vaitafe foi ia ua papa. Ia, na maua le faafatala mai ina i Maliolio, ia, i o foi i lou nuu i ina i Samalaeulu ma Mauga ma le faasolo atu ai i ina. Ia, faapea la ua pa le vaitafe lena, ae faafetai la o lea ua pa le vaitafe, a ua maualuga la le auala laupapa lena ua i ai, le pei o le mea sa i ai muamua. E tasi lava le paga o le vaitafe lena i ina i Maliolio. Ia uma le fia fai vaitafe o Savaii. Malo faafetai. Faafetai i lau tofa vaai. O nai au faafesili e fia avatu i le vaega lea. Na i ai ni nai faailoilo ma se taimi na tau faamatogi mai ai e le Ofisa o le Vaai Tau. Tapena Savaii, tapena Faasaleleaga, o le a feagai Samoa ma matua timuga tetele lava foi aemaise o tulaga. Na i ai sina taimi na tau agiga ai le ituaiga mea lea i le Ofisa o le Vaai Tau pe a fua atu i ata ma video ia e kashea solo mai. Matua faaletonuga lava alii e tele foi o meatotino ua faaleagaina. E i ai se taimi na tau mai ai se lapataiga a mea e faaolioli ma faatapena i tulaga ia? Faafetai, ina i faasao mai au pe afai e sese, aua o le mea muamua lava lea ia te au pe afai ina ia maua ni tala aemaise lava pe a vaaia ni suiga o le tau. E muamua au alu i luga e saili le page foi lea a le latou, a le tatou Ofisa o le Vaai Tau, le Samoa Meteorology Division. Ia, ananei la lea sa ou saili atu ai, pau lava le fautuaga e pei ona ou fai atu, faasao mai pe afai e sese, ae o lo o i ai i luga o faamaumauga a le website lea, e foi i luga o le latou Facebook. Pau lava fautuaga la e i ai, fautuaga mo mo a foi mo gataifale i le maualuluga o galu ma auma. O le, o le, o le, o le vaega lea lea sa issue i le, i le vaveao o le aso, i le ta o le 5 i le taeao. Ia, ae malama ane ia ua aumai le tala i Savaii ua matua aafia Savaii i le lologa. E le o i ai la se vaega na faapea na fautuaina ai le tatou atunuu. Ia, a mea ua fautuaina pe lapataia ni timuga mamafa. Ia, o le vaega lea pei ona ou fai atu, o lo o i luga o le tatou upega o faamatalaga na, e faasao mai pe afai e sese, ia, ae leaga o lea sa ou tilotilo pei foi ona ou fai atu, o le tele o mea faapenei, ia, e muamua lava ou alu ou asiasi muamua i luga o le tatou Ofisa o le Vaai Tau i a latou foi faamatalaga. Ia, ae pau lena o le faamatalaga lea sa aumai. Ia, ou te le o iloa la i ai pe i ai se isi vaega sa, ia, ae pau lena pei o lea foi e tala mai le au Savaii, ia pei na faafuasei lava le papa o Vaitafe, ia ae pei e moni lava e le mamafa foi timuga. Ia, lona uiga, e foliga mai, ia, e matele ia le mamafa o timuga i vaega maualuluga o le motu tele i Salafai, ia, i le vaega foi o lo o i ai punavai ma amata ai ona sau le vai lea Vaitafe lea ma papa mai Vaitafe lea ua aafia ai le motu tele. Malo faafetai, faafetai vaai, a o ta talatalanoa o lea e fai ma tuu atu nai nisi o ata ma vaaiga foi gale i le tulaga lea, a faapea foi o lea e faafofoga mai le toatele o le atunuu aemaise i latou o le motu i Salafai. E mafai ona e tago e share mai luga foi lele mai ni ata i luga o le komeni, aemaise se update o lo o i ai lenei vaega o le afiafi, po o le taimi foi o le po. O i ai se faamaumauga po o se tala lau tofa vaai po o lau susuga i le alii faasalalau i Samoa o nisi o aafia, ua i ai ni nisi o tau sue po o nisi ua maliliu, tulaga faapena ma ni tagata o aafia i le lologa lea faamolemole? E leai, e leai ni faamaumauga ia, o lata mai o maua o i ai ni tagata ua faapea ua maliliu pe tafefea. E pau lava ia faamaumauga lea e vaavaai atu ai, ia o nai isi o nai aiga ua faaleagaina meatotino ua oo i totonu o le o latou fale po o maota foi ma laoa ia ma ua aafia ai ia le tele o meatotino. Ia o lea foi e matau atu i nisi o nai a tatou ata o lo o faasalalau ma share mai luga. Ia, nai tinā matutua foi ia, alu atu lava le lolo vaia lea i totonu o le fale o la e taoto i a latou moe. Ia, lea sa taumafai ai ia galuega laveai foi lea nai a latou aiga e tau pasii ese mai ma latou moega ona manatua foi o nai matua, matua tausia ua faigata ona tutū foi lea i luga a o lea ua maualuga le vai i totonu o latou fale. O le isi la vaega o lea ua matau atu i Savaii, e oo mai la i le aso pei e faasolo atu i Salelologa ma le agai atu i Palauli, ia agai mai lea i le itu Faasaleleaga. O lea e vaai atu i le lipoti lata mai e le vaega foi lea o le EPC, po o le vaega pulega o malosiaga faaeletise, ia o lea ua pe faasoloatoa atu lava lena vaipanoa ia, ma lena foi pito, ia ona o le tulaga ai po o lea ua tape ia tele o tatou laina na, ia ona o le tulaga foi o le puipuiga o le saogalemu i ne i sipaka se isi pe aafia, ona o lea ua oooo lava i totonu o maota ma laoa ia faiga a le lolo vaia lea, talu mai le mamafa o timuga i le motu tele. Malo faafetai. Vaai, o le a se fautuaga i lenei taimi o le afiafi, aua leaga o lea ta te talanoa o lena e te i Samoa, ou te iloa foi o lo o tupu lava foi tafega ma lologa nei aemaise o le timuga i Salafai. le a se fautuaga, a o le a foi se ituaiga silasila i se tele o se toe tapenaga, ia, ina ia toe faafoi lava le malupuipuia aemaise o sologa lelei, aemaise foi o tulaga i auala ua faaleagaina ma tulaga o felauaiga? O le tulaga lava ia e pei ona i ai ia fautuaga ia e aumai e le tatou Pulega foi o Felauaiga Laueleele mo le motu lava ia i Salafai ua matauina ia le tulaga ogaoga ma le maaleale foi o nai o ford po o nai auala nai vaitafe foi ia e sopoia ia pe kolosiina ia auala i ina i Salafai. O lo o aumai la le faamalosi a le tatou vaega o Pulega o Felauaiga Laueleele po o le LTA ina ia mataitu ia aua le sopoia ia le vai pe afai o lea ua agai atu, aemaise lava le aufai taavale, pe afai o lea ua agai atu ua maualuga le vai. O le isi fautuaga mo nuu, mo nai nuu foi e i ai aiga e nofo latalata i vaitafe po o alia, ina ia faapena ona agai ese ma saili se nofoaga, ia aemaise lava la o le taimi nei o le po, ia e leai lava se isi gaoioiga e mafai ona toe faatino, ia pe afai ia e oso mai ia ni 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 flash flood ia i le taimi o le valuapo o lo o momoe. Ia ae mo Upolu lava ia, ia i lou iloa ia i Upolu o le fautuaga lava foi na i le o lea sa matau atu na oso mai ananei, ia e manatua foi Asiata le tatou vai foi lea i le Mapusaga. Ia, o lea sa ui mai ananei, ua na ui mai ananei e vaai atu ia ua le sao ai tamai taavale maualalalo ia tatou taxi. Lona uiga, ituaiga taavale foi lea e lua taavale ma Ryan lea sa i ai, e le o toe sao e le o toe mafai ona toe saofia i ina, ia ona o le maualuga ma le aave tele o le o le o le vaega lea o le vai lea i ina i Tulaele. Ia o o le liu o le vai o Sina o lo o aumai le fautuaga ina ia mo taavale lava ia maualalalo e le o saogalemu. O i Fagalii e faapena foi. Ia o isi la vaega o le atunuu o lo o aumai ai fautuaga ina ia aua ne i ia faateete lelei ai. O nofoaga ia e pei ona i le Mafa. Ia manatua i ina i le Mafa le agai atu i le Vili. Ia o lo o i ai i Tiavi, o lo o i ai ia nai mauga foi ia e tele ina pauu mai mea o maa ma mea o palapala i lalo. Lea la o lo o aumai ai fautuaga ina ia faaeteete i ina, ne i mea ane ua pau ane pe tanugia se taavale po o se isi foi, ia ona ua fai sina faigata ma maaleale le tulaga i ina, ia ona o timuga mamafa o lo o aafia ai ia nisi o vaega o le tatou atunuu aemaise lava o le motu tele i Salafai. Ia ma le fautuaga lava ia a le soifua maloloina o lo o faamanatu, ia o le faapuna lelei o le suavai, ia aemaise ua palapala le tele o suavai paipa, ia lea o lo o i ai faatanoa, ia ua aafia ua matua agai ai le palapala, lea sapalai mai ai le vai i le atunuu. Ia o lea la ua aumai le faamalosi, faapale le vai timu, ia po o le faapuna lelei o le suavai paipa, ina ia mautinoa ia le ola maloloina o le tatou atunuu. Malo faafetai, faafetai tele i lau tofa, lau fetalaiga Vaai po o le sui o le tatou televise faasalalau mai Samoa. Ia, manatu o le vaega lea na ala ai ona naunau e maua sou finagalo, aemaise lava, ia, lenei vaega o le afiafi, tau ne i te i ua misi e i nisi vaega e te fia fetalai ai, po o nai nisi o tatou updates mai totonu o si o tatou atunuu ae le i faamaeaina le ta ripoti. Ia, ou te iloa e leai se isi vaega, aua ou te iloa o nai isi mataupu o lo o tuliloa lava e le tatou atunuu. Ia, o lea foi ua maea ona afea i le tele o nai tatou tusitusiga ma nai tatou articles, na ona toe faamanatu ai i le atunuu. Ia, o nai mataupu foi lea o lo o i ai nai malaga foi a nai tagatanuu mai Saina. Aua e pei o le, o le, o le issue lena ma le, ma le news lena lea lava e fou ma laualuga i nei Samoa. Ia, a o lea e na maua nai tala mai nisi o nai a tatou faletalimalo ma faleapitaga ma nisi o auaunaga eseese, ia, o lo o faafiafiaina ma faamalieina i le tulaga foi lele pei e foliga o se taimi muamua foi lea ua mafai ona faamanuia ma ma maua ai le avanoa e maua ai e latou ni nai seleni, ia ma faamanuiaga mai nai mai nai tagata ia malaga mai. Ia, e le gata i lena, o nisi mataupu o lo o tuliloa lava ma fia maua le tatou atunuu, ia o le mataupu foi lea le le uso ia Kim Faipopo po o le Susuga ia Malele Paulo, o lea ua tolopo atu i le vaiaso fou, le Aso Gafua, e faapena ona tolaulauina ai le mataupu. Ia ua tolo pe ua faatolu pe ua faafa ea ona tolo le mataupu lenei, ua manatua ia ua leva ona tatau le na tatau ona lau le iuga po o lona faasalaga ua faamaonia ona molia. Ia a o lea na toe apili le faaiuga, ia ma sue se loia. Ia na alualu lea na i ai le loia Samoa, ia ae te i ua na tu mo ia, ae te i ua toe faaui i tua ia le susuga ia Malele Paulo fai mai ua le talitonuina lena loia. Ia na alualu lea ua faapea ua se i saili i fafo sana loia. Ia ua leva talanoa i le 2 vaiaso talu ai. Ia a o le vaiaso la lenei, Lea la na toe valaauina le mataupu, po ua maua ai se loia mai fafo o le uso ia Ken Faipopo po o Malelepau. Peitai, ia e foliga mai o lea ua talia, sa fai foi lana talosaga i le legal aid, ia po o le fesoasoani foi lea a le Malo e totogi e le Malo loia. Lea la ua talia lana talosaga e faapena ona totogi e le Malo se loia, a o le loia la Samoa, e le mafai ona totogi i le fesoasoani lea a le legal aid a le Malo i se loia mai fafo e tu mo ia. Ia, lea la na tulai i luma o le Faamasinoga. Ia, ae te i la ua faapea ane ia tulai ia Ken Faipopo, faapea atu i le Faamasino, Afioga e Fepuleai Ambrose Roma. Ia, e tuu mai la le avanoa ia te ia e filifili ai po o ai le loia e manao e tu mo ia. Ia, lea la na toe fai atu ai loa Fepuleai, e leai. O le mataupu lea e fitoitonu lava ma le Komisi, i latou lea le Faamasinoga, po o ai lava le loia e filifili mai e le Komisi, o le loia lava lena, leaga o lea e totogi i tupe a le Malo. O le mataupu la lena o le vaiaso fou, nai mataupu tuliloa, ma o lea o le tulimatai o le tatou atunuu. Ia, pau lena o nai mataupu lea ou te manatua ia, i lenei taimi, ia o le tele lava o isi vaega lau Afioga, lau Fetalaiga Asiata, ia o le tulaga lava o lo o i ai le pisi o tatou, ia, i inei i Samoa, aemaise ia o le faatauga molisaiga lea i Salafai, lea ua savali i le 2 masina, ia lea lava e faapena ona malaga mai lava le au Salafai e aumai latou molisaiga i inei, ia, i lo tatou motu i Upolu. Vaai, ua faatupu manatu tele le vaega, ou te iloa lea ua i le faasifoga o le ta ripoti, ona e i ai foi lau malo lea ua toai taunuu e faatalanoa. Ae o si vala la lea leaga o lea ua e saunoa i le mataupu a le Susuga ia Malele Paulo po o King Faipopo ua silafia ai e le toatele. Manatua o lea na toe lava o le lauina o le iuga. O lea ua uma ona found guilty. Toe lava la o le lauina o le iuga. A o lea e pei e vavala mai, o lea lava e inikalesi le faamasinoga ina ia maua pea sana loia. Ua laga e pei i lou mafaufau, toeitiiti lava ota mafaufau i le tulaga foi lele po o toe moomia se loia o lea o le a lau le iuga. Aua e pau lava o le mea o lea ua found guilty. Ae lona uiga la, e atagia mai o lea lava e maua le avanoa o le susuga ia Malele. E pei o lea la e inakalesia ia afioga i faamasino ina ia tuu pea la le avanoa. Lea la ua maua le avanoa i le loia. Ia, o le a la le isi mea e toe mafai? Lona uiga e ono toe tupu mai ai se toe tolopoina o le lauga o le iuga. O le a sina tama, ia ua te ua tele atu sou silafia i lea vaega, ae pei ua faatupu manatu foi le iloa lau lou mafaufau. Maua la le loia. O le a la tua atu o le mea? Faafetai, tusa pe faataitaiga o nei lea na tolopo ai le mataupu. Ia pe o nei lea sa fai ai le faaiuga ma ua aumai le faaiuga ua tausalaina pe ua faamaonia ia soligatulafono lea o le taupulepule e faaoo le oti. Ia, na mai loa lea ma le faataunuuga a le Faamasinoga, ia, faataitaiga, o taeao, ia, lea o le a, ia, o le vaiaso fou, lea o le a tolaulaulaina ai loa faasalaga. O faasalaga, pe faamata e falepuipui, pe a falepuipui, pe fia, pe totogi sala tupe, ma mea faapena. Tusa la e le i oo i le aso lena, aua pei o le aso faataitaiga o le aso Tofi lea na fai ai le, ua faamaonia ai ma aumai le faaiuga a le Faamasinoga e faamaonia. A o le piliota lena i le va lena, ia ae taunuu foi i le Faamasinoga, pe o taeao. So, na o lau le iuga nei o lolo ia a Malele Paulo, ia tapena le latou apili. Ia, lea la na o ai loa apili le, apili le faaiuga. A o lea e le i oo i le aso e tatau ona lau ai le, pei o le ala lena, tusa la o lea ua toe apili le faaiuga, e ui o lea ua faamaonia, o lea e taumafai e toe apili le faaiuga, ia, a le Faamasinoga. Lea ua omai, ia, o lea lava e tetee lava ia le Susuga ia Malele Paulo, ia, ma le tasi foi o lo o aafia le Susuga ia Lemai Faioso Sione. Pei o le ala lena lea ua tosotoso ai lava ma saili isi o loia. Ia, po o le a tonu lava lea e sailiili lava e Faamasino, o le a tonu lava le mafuaaga ua mafua ai ona toe apili e loia po o Malele Paulo ma Lemai Faioso Sione le faaiuga a le Faamasinoga lea ua faamaonia i le Faamasinoga Maualuga. Malo faafetai lea la ua maua au o fala. Faafetai tele lava vaai, ia, lau tofa po oe foi le uso, sui o le tatou Blue Wave i Samoa, mo le tatala otooto. Ia, o le a le faoa uma lou taimi leaga o tau faalogologo atu lava o lena e gegogego ae le tina o le aiga ai foi ua oo i le taimi e sui ai fagasusu o le tamaiti. Ia, ae ta faatofa ia alofa tele atu mo oe le uso mo lenei taimi o le afiafi. Ia, lelei Asiata, ia alofa tele atu foi, manuia tele lenei afiafi. Faasoifua. Faasoifuaina. O le tofa vaai na folasa o le sui o le tatou Blue Wave TV, ia tautua mai Samoa, aua foi lenei afiafi i nai tala otooto, ia, aemaise foi o fuafuaga o lo o tutupu, ia tatou taufai tatalo foi mo si o tatou atunuu e tusa ai foi o le tulaga i lologa o lo o feagai ma si o tatou atunuu i Samoa i lenei foi vaega o le afiafi, aemaise foi o lenei vaitau o lenei vaiaso. Faafetai i le Atua e le o i ai se soifua ua maumau pe ua tulaga faaletonu, ia, a o lo o i ai foi Savaii aemaise lava si o tatou motu mai le motu tele i Salafai ma tulaga gapatia foi o le pagatia o le lologa o lo o feagai i lenei vaega o le afiafi. O le a tatou atu le malologa. A maea le malologa, o le isi au malo lea o le a faafeiloai i luga o le polokalame, o le fetalaiga ia Alofipo Faleata Letoa Ali Afakasi. Siamupini le tamaloa i tulaga o faipelega po o fusuaga. Ia, ae ou te manao tou te silasila mai, a maea tatou right after the break, there's a short clip o le a outou silasila mai i ai. Ia, a o nisi o vaega sa pueina e le New Zealand on Air, e otooto atu, e tusa ai foi e faamatalaina ai talaaga o lenei tamalii. Ae i ai isi vaega taua lea o le a ma faasoa ai, pe a maea, ia ona faafeiloai lea o le fetalaiga Alofipo po o le tofa foi ia Faleata le Toa Ali Afakasi i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Talofa! Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa! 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 Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Round 3. Ali Afakasi was beyond just an ordinary slugger as a fighter. You've got to be smart to be a boxer, and he had it. I think if he'd been around today, he would have won a world title. And there it is, a knockout 2. Ali Afakasi in the 5th round. E manatua pea le loto, le agaga ma le loto ia Samoa le atunuu na ola ma fanau mai ai, aemaise ia lou nuu i Vaigaga na ou tupu mai ai, tonu o le e le mafai la ona faagaloina po o fea mea e te alu i ai, e le upu foi lea faapea. Boxing was the number one sport in Samoa in my time. Every Thursday when boxing is held, it was always a full house. E i ai la le upu faapea, sue le pai, sue le pai, o lona uiga o le upu sue le pai, e te alu e te oso faalava. Te oso faalava, e sue loa se tagata ua mamafa, oso loa sue loa le palau loa se tagata oso faalava. Ua alu atu la le isi po ke makamaka. Ia ua alu foi lea tilotilo e sue le pai. Ae te ua sue le paga a le isi tama, ua oso ai loa. Ia ua oso atu la na ou malo ai. Ia amata mai la i ina lau taleni o le pele seia oo mai i le aso. I won a gold medal for Samoa in 1966. When my father heard that I won a gold medal in New Caledonia, I was told my father shout everybody inside the pub. Yeah. I came here in 1968. One thing that our people back home moved to New Zealand is looking for the future of their family back home. A lot of those boys that came from the islands, they came here, it would be like them going to Vegas, I suppose. A lot of the promoters would promise them the world, and it may not come, but there was a chance of making good money. Yeah, I remember when he came as Afakasi Ala Papa. I think he was about 18 at the time. I actually seen him training at Otahuhu one day and I thought, this is a classy boy, you know, we might have another good fighter here. Ale Afakasi to me was beyond just an ordinary slugger as a fighter. He came across to me as a technician, an intelligent fighter, and he had the right temperament. You know, in my time it was pretty hard because you had to work and then you had to train. These guys, they worked. They worked. Sometimes they worked the day before their fight. I run in the morning and then I go to work 8 hours a day, train another 4 hours a night. By the time I get home, nearly 10 o'clock. Upu e masani ai le aku, po o le a lou malosi fea, leai se fatu. E leai se mea e te mafaia. The crowds were huge then. Town hall, that would be full to the gunnels. The boxers were competing against world-class fighters from overseas. They brought a lot of Americans here in those days who were either world champions or about to be world champions. It was really exciting because we knew the local boys had a good chance against these guys, and 9 times out of 10 they beat them. Ladies and gentlemen, the winner by a knockout in round 2, Ali Afakasi. They got paid peanuts, especially for the level of ability and against the opponents that he fought. You only have to look at people like Joseph Parker. Even on the way up, his wages would have been a lot, lot more than what Ali got in his day. I went to Samoa in 1980. I had a fight was offered for me to from Samoa. One of the champions was a well-known Samoan champion. They offered me 1,000 to fight. It was a full house. It was a full house. Never seen that crowd before. After the fight that night, I was asking for the money. And they said to me, oh, I'm sorry, brother. There was, we didn't have enough money. I said, how come you tell me that you didn't, you know, everybody was sitting down there, up here, everywhere, everywhere. So when I come on the plane, come back home, I was sitting there looking at the sky, and then I have a little prayer. And I asked God, please, Lord, give me the right decision to do. And that's how I decided to finish all together, yeah. A mele ngā loko, ua pakai le Atua, ua oo au ia i le kaunuuga mea na ou tau manao i ai. A pei sa ou manao au ia i lou olaga ma lou manatu, manao au, sa ou tatalo le ia ou siamupini i le lalolagi. Ia, ae te i ua le pēlā ua le a le tau mai atu oe, e i ai le isi tagata sau uma le galuega. Pēlā ua le matou lea gasa le vao lea. Lea la ua mai lau ia lea ua faaoo lea ua tau i le manuia. Lea ua iloa ai tatou ma mea na matou fai i Samoa. Ua uma lau kalegi, a o lea ou te manuia, lea ou te malosi. Ia viia ai le Atua ma Lona agalelei. Taimi o le uati toe 10 minuti o le ta lea o le itula e 6 i le tautua faaauau a lau Blue Wave TV. Ou te fiafia e faailoa atu o lea ua ou saofai autafa o le jam. Ioe. Le toeaina o toeaina o le faamatua o faiva o faipelega, sailigamalo, ia o sailigatoa o le atunuu. Le fetalaiga ia Vaituutuu po o le fetalaiga ia Saleaula Alofipo. Ia, a o le tama fanau o le tama taumanava Faleata ma le Gafa. Fetalaiga ia Faleata le Toa, Ali Afakasi i luga o le polokalame o le Tautai Ae. Ia, ua moni lava le igoa o le polokalame a le Blue TV, Tautai Ae ou Faiva. Afio maia ma tala mai o aao maliu mai. Ia, lau faautautaga i luga o le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faamalo atu Asiata, faafetai mo le avanoa. E viia lava le Atua i lenei avanoa matagofie ua mafai ai ona ou oo mai fai se tatala aua le ia foi le faaletonu lea ua tupu mai Samoa e tusa ai ma le award. Faafetai i lenei avanoa ta te fetufaai ai. Talofa Samoa, o le a ou le oo i ou paia ma ou mamalu, aua o paia ua uma ona faataatia ma faataoto, pe ou te oo i ai pe ou te le oo foi i ai, ia e paia mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Ae faatalofa atu ma le agaga maualalo. Faatalofa atu foi i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia talofa lava. Malo faafetai. Ia, o, ua leva lava ona vaavaai ma maitau galu e pei o le tala ia Salemuliaga. Ia, o upu foi e masani ai le atunuu e usu taa ae talanoa aualuma, tagisa i figota ae malamagia i tuagalu. Lupe faalele a le atunuu. Ia, matou te laiti matou feola ae ma tuputupu ae, o suafa nei ma igoa nei ua uma ona tusia i luga o tala faasolopito a le atunuu i latou lupe faalele na saili malo i so o se faalagamaea. E i ai la ma le suafa o lau tofa po o lau afioga foi. Viia le agalelei o le Atua. Ia, o ai foi na iluilu ma talotalo o le a ou maua le avanoa lenei ou te saofai ai i ou autafa. O le a faamauina foi i luga o polokalame a le Blue TV i lenei aso, aso lona ono lenei, sorry, aso lona valu lenei o le masina lona ono, o lenei foi tausaga 2023, ua ou faatalanoaina ai se tasi ia o sa siamupini o le atunuu i talaaga foi o Faipelega, ia Ali Afakasi ua silafia ai vaeatu le suafa Alofipo, ia ma Faleataletoa. Ae ta te le i o i le tulaga foi e auga o aute ai le faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. E ao ona motu le pa ua silafia, ia aemaise foi o tupulaga lalovaoa, aua ou te iloa le aumatutua ma le toatele ua taoto i paga tia o le tautiaga i lo latou foi matau i lou faasinomaga. Ia ae aoga mo le autalavou ma nisi o i latou ua tuufesili. Ia o fea ni afioaga i Samoa ma le faasinomaga Alofipo po o Faleatalitoa? Faafetai Asiata mo le fesili. Ou te, o lou pepa fanau la e i ai, la e tusi ai na ou fanau i Vaitele. I Vaitele, ia ae ona ua uma la Vaitele o sosoo ma Vaigaga, o i ina sa i ai tagata na omai mai Saleaula, sa amata mai ai lo matou aiga, le Toiaivao mai Saleaula. A o i ina i Vaigaga, o le o le o i ina na ou amata mai ai ma ou ola mai ai ma ou aoga mai ai i aoga a le faifeau faapea foi aoga a le Malisi ma isi foi aoga. A o lou tina o sau mai Lepea, la i, o le isi ona pito o Taugamarogo, ia o lou tama, ia o lona igoa Vaigaga. Malo faafetai. O lea la e vaavaai atu o le matua Faleata uliuli lava. O lea e i ai lou suafa lea, ia taalolo ia ia Alofipo aua ua silafia e le toatele, ia mai Vaituutuu le tasi o pule matua i le motu tele i Salafai. A o Faleata le Toa, e mafai ona e tau saunoa mai i lou suafa matai lea o Faleata le Toa, a o fea foi na tupuga mai ai faamolemole lava? Malo faafetai. O le tama matua lea o Asiata Matautia Manuleleua Fouale, sa i inei i Niu Sila, tele o tausaga o le toeaina. O le toeaina la lena sa ou sa ou fealuai ma feaveai so o se mea e manao le toeaina ma te o i ai, o au lava fai ma atalii. Fea lava mea e manao le toeaina ma te o i ai, sa ou tausi lelei i ai. Tele tausaga na ou tausi le toeaina. Ma alu alu lea ua ua i ai le manatu o le toeaina, tatau ona aumai se meaalofa. O i ina la, na faaee mai loa e le toeaina lana upu lava lea, o le igaga to lea, o le a tuu atu ma oe, e te pule ai ia oe. E te leai pule ai se isi, o le igaga to lenei, o le igaga to mai le Falegafulu Manuleleua. O i ina, o i ina la e sau ai le suafa lea o Manuleleua. E leai la se isi Faleata le Toa. Faleata le Toa. Ona o le meaalofa a le toeaina o Manuleleua ia te au. Malo faafetai. Leaga e tatau ona motu le pa ua silafia. Faleata le Toa, o le igaga to. Sa to pule mai ia e le fetalaiga ia Manuleleua. Ioe, Asiata Matautia Fouvale. Tasi o fue loloa, taofia le au famau, toe ulutaia foi o le atunuu, aemaise foi le faatofalaiga ia, i le tulaga o le fueafa ma le fuesina. Tama matutua foi o le atunuu, o i latou o puputoa ma le aufueloloa. Lea la na topule ai, ia, lea vaega o le igaga to, ua o matalatalanoa foi ma le tama matua nei, o le eseesega lena o upu nei o le matuupalapala ma le igaga to. O le matuupalapala o le mea e auvatu, a uma oe toe foi mai. A o le igaga to, ia, e topule ai, e au ai oe, o lau fanau, o fanau a lau fanau, pule ai lava oe, ua topule atu. Lea la i ai manaia tele Faleata le Toa. O nai vaega ou te fia fesiligia ai Faleata le Toa po o lau tofa Alofi Po. O le a tonu le vaitau lea na amata ai loa ona e ofi i totonu o falagamaea o faipeleega, ia ma sausau ai lava ma faamapue ai lau tautua mo Samoa? Faafetai Asiata. O le vaitaimi o le 1964, na sau nei lou tina maliu ai nei. A toe foi atu lea o lou tamā, o au la le tagata matua o le aiga, o le fanauga. Ona a o le taimi lena o lou te aoga i le Kolisi a le Aso Fitu i Lalovaea. Ia, ua amata loa ona fai pele, fai le kalapu a le matou nuu i Vaigaga. Ia, ua ou fiafia loa i ai. Ia, ona ou faapea lea, e leai la, sili la le mea lea, e sue ai sau galuega, ae tuu le aoga. Ioe. O i ina la tusa e gata lau aoga i le Form 4 i le Aso Fitu. Ia, ae amata loa ona sue lou galuega, maua lou galuega ia Kelefoni, ia ma ou amata foi ona ou kolegi. O i ina la, amata mai ona fusu i le 1964. Amata mai ina lau fusuaga i le Tivoli, seia oo i le 1967, na ou sau i nei i le 1968. O le uiga la o Samoa la, e pei e toa lava la lou loto foi lele, e te le tau faafefefefe i lena mea i te i ua... Leai, leai, ou te le, pei o tasi lena mea, ona o lea foi sa ou tautua i totonu o le atunuu. Ma e le fai atu se tala o faapea o se faamaualuga po o se a. A toe laga le Tivoli lea na mu, o la e mau ai ou tulaga mai le sima. O la e mau ai ou tulaga mai le sima. Aua leaga e le faapea fai atu se tala o se faamaualuga. Leaga o au le isi tagata lauloa i le faipele i Tivoli. O a ni malo na maua i na taimi? Io, taimi pe a e malo, e mafai ona toe ta toe afea foi. O a ni malo na tou maua i na taimi i le Tivoli? Malo, malo. Io, maka masese tau atu ma. Ia, e le afaina. Ioe. Ae, po o le a pe laitiiti pe tele, e paupau ia o le pea pe o le upu. Ia, ioe. Ia, lago e ese ese tausaga ma, ioe. Ia, tusa o le, e a foi, o le taimi lea na matou omai ai, e 7 ma le sipegi le faiga, ae 15 seleni le malo. Ia, ae ke sau mo lau gutu, fefeke atoa mo lau fa. Ua tasi lena mea ke se o lea tele na faaletonu ai le tele o tagata fusu. Ei. O maka mai la le Tivoli i Samoa. Ia, faafetai ai le Atua, ua vave ona ou alu ese ma le Tivoli, ae ou sau nei i Niu Sila. O le taimi lena ua fai mea foi talikaliga. Ei. Ae ana faapea o la e i Samoa, ia ua le aoga foi tatou. Lona uiga e leai ni talifofoga, leai ni tali va foi mouth guard ma mea foi e tali. Leai ni mea i na vaitaimi. Ei. Leai ni mea i na vaitaimi. A maua lau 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 fitu ma se mea lau e taalo i le $1000. Ei. O le O le fitu ma le sisipeni o le a lena i tālā ua o faitauga lena se o le o le a lena $7. Leai. O le fitu ma le sisipeni, ia 75 sene. Ioe. O le 75 sene, o le fitu ma le sisipeni. A o le 15 seleni, o le 15, o le kālā 50. Oh, sorry. Ia, matautia foi ia faiga. E tautia. Me ngā mai kemi i le, ia o mea le faapea foi le sue le pai. Sue le pai. Aua o le toatele o lau fusu lea i nei, e alu atu lea e malamalama i le upu lea, e lua alga upu na maua mai le mea lea i lou taimi. Muamua, sue le pai. Le a mea le a mea. E te e o le taimi o le fusuaga. E o atu lau fusu i le faitotoa lea. Le o ke kaka fua pongo. Ua leai se ofi. Ua tumu lau sue pai. Ua foi ua tumu la mea le sue pai. Oso faalava, o le oso faalava. Sue le pai, o le oso faalava nga a maua lau fitu ma se pai. Ia ai pai. Ko se lana upu nga sue le pai. Lona uiga, a lo a lona uiga o le o le na taimi e sau lava la le tagata ia e tapenapena ia ia, a, aua o lea la e alu e te e sue le pai i ina ma, e tele la ina maua ni au pai i ina. O le taimi lea, aua foi o le taimi lea a fai le kalapu faapea o Satupaitea, fai le kalapu a Satupaitea, fai le kalapu a Saleaula, o ai ma ai ma ai, a, ia, tou te o uma la i le Tivoli, e fai fanga pauga. Ia, uma loa fanga pauga, faapea la e 140 oe, 140 au, tusa ka pauga. Ia. Ua tusi loa la i lalo, Asiata ma Lopo, le aso 10 i le vaiaso lea. Ok. 10 i le vaiaso lea, o ai, pai ma la fai, le faapena. Ia, wala, e tolu kamisaga. Ia, a e malo la. E 15 seleni oe, ae fitu, fitu, fitu ma le sipeni ia. Io la e. A e alu atu la faataitaiga o lea la ua uma ona fua tapauga i ngā ona pō kukusa ka la ta fetaui nei le aso Lulu. Ae oo atu i le aso Lulu ua ou le show up. A lea ua e alu atu. Kolosi loa le sue le tagata. Sue loa le tagata le makafetaui. Le oso faalava. Le oso faalava. E la ngā kau o sue le pai. E la ngā la ngā upu la ngā mo lou silafia se. Manaia. Sue le pai. A, me ala ngā tagata la lea ua kolosi. E sui oe. E sue le pai, mai oso mai le pai, pai lea, pai lea. Ia. Kasi ngā ngā upu. Ia. La ngā upu longa lua ngā maua le fusuanga. O moko me valea. Ha. Moto mea valea. Me valea. Ha. O le kāka lea o ngaki lea sa ka uka ua ku i ngofali. Ha. Ia ma le kāka ngā piwi. Sa sau uka e le sa. O le heavyweight ngā aso ia. O le kāka la e whai whanga paunga. O le kau ngā kengi me mea, me mea teni. O le uso ngā piwi. Ia. Lea la ua, ua sue loa se, sue loa se uso whaalava a ngaki. O le laku langa panga. Sue pai e loa i piwi. Oso loa piwi le pai lea. Ia, e le iloa mai la e, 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 e me mea. O longa uso lea piwi, ua oso i luga o le fua. Nganga whaalogo mai au, mai 180. Ia, e lili mai ia, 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 ia me mea. Piwi, mai, au, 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 mai piwi o la. Mai o ngaki le sua se panga, mai ia, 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 piwi, o, e, se me moko me valea. Ah. Ia, e, mai, mai le, ia sawa, se ua piwi ngaki lam lam ka mua uma. Ngā la ia na pua, moko me valea. O lona uiga o le moto lea, a. O le moko lea. O le moto, le uiga lea. Lona uiga o le moto e leai sona fai ai. Fai ai. A. Faifai o lea la ou te tau maua atu uiga o nai o tou manaia tele ua maua auala ngā upu faafaipelega. Lona uiga, o le mea lea o le moto, se o le mea valea e leai sona fai ai a alu atu lava. Ioe, pe ta te uo pe ta te a, a pa iā oe ua, a. Ko e vai foi fusuanga le taimi e saka e. Ko le a ma le a ala kwa moko me vale pa me kau ke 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 ke. Manaia. E ese le manaia foi o le o nai nei vao gagana. Ia ua laga o le tele a o le au o le aufusu le ua i ai, ia ua e le o iloa faatasi o ituaiga vao gagana nei. E malaga mai loa i le 68 Ia. i Niu Sila. O a avanoa na e tausaili ina ia e, a o le a foi se taimi na e faapea ai loa, pei a o fai peleega o au a lea. Ia, malie. Na ou taunuu mai i ai, ia, sa i ai nai, nai, nai tama sa masani ai. A, e i ai le tagata na ia Kele Asiata. O Asiata lona faaiu, sa i ai le Asiata i Vaigaga. Ei. Na la, sa tasi na tagata lelei foi. Ae muamua mai la ia te au, ou sau loa lea i inei, matou feiloai, ia, matou o loa i le i le fale koleni lea. Amata ai loa na, ia, e, amata loa na faatumu fou ma mea faapena. Ia, na ou amata loa lea i ina. Tusa la o matou nei sa ou koleni i Otahuhu. Nei te tamaloa sa koleni i Otahuhu, tele foi tagata siamupini. Ua maliu le toeaina. Sa ou koleni ai la i ina. A taimi la lena vevela foi faipelega mea nei o amateur. Tusa o le taaloga, tasi lena taaloga sili ona ola i Niu Sila i lena vaitaimi i lou sau i ai o le fuafuaga. Aemaise lava la mea ia o amateur. E tusa ou te fusu i le taimi lena amateur, ua fusu foi le alii lea o le ae ou te muamua atu ia Kevin Barry. Ia, ia. Manaia. O, a o talatalanoa la i ai, o a ni vaega laualuga na afea e lau savaliga? Lea la a talatalanoa mai lava, e auga ai i le vaega lea i faailoga tau oloa ma le mea o le amanaia. A o a ni vaega sa laualuga na oo i ai ma matatia na ausia e, e lau tofa foi i taimi o fai peleega ma lau sailigamalo? Malo faafetai. E tusa, e, ona ua ou taimi o amateur, na sue loa tagata i tagata fusi toalua e o i Sikotilani i Edinburgh, i taaloga le 70 na fai ai i ina. Na na ou alu ai le tauvaga lea, na ou manumalo ai loa. Maua ai loa au, piki ai loa au i Niu Sila, ou te alu i Sikotilani. Na le olo ai loa i Sikotilani i le aufusi na le toalua maua. O au le Samoa i nei i Aukilani, e ma le palagi na sau mai lalo i Christchurch, a, na ave. Ia, e leai se o maua na, na manuia. Ia. A, e sau sauni, ua leva ona ou sauni, tasi lena faanoanoaga i lou mafaufau, ona o le leaga o le trainer na vaaia matou, na vaaia maua. Na ou iloa ai i ina le leaga, na ou iloa foi i ina le faaletonu. Na o au lava le tagata e alu i le passport Samoa. Na ou alu i le passport Samoa seia oo lava i o i Sikotilani. Ua ou maga le isi pika la tutu ai faatali lau visa. Ae sa tatau ona ou alu i se passport Niu Sila. O au lea ua fuga le silver pen nei. Lena Silver pen lea. Lea. O le ofu lea o lea e tauva ai tagata o le lalolagi pe a omai nei i Niu Sila. Fia, fia ofu le silver pen la Niu Sila. Lona uiga, lona uiga, o lea la ua e taua le vaega lea, e le gata o lea ua e malaga autovaa as a representative, sui o le Malo o Niu Sila nei, i tulaga o faipeleega. O a ni vaega e tatau ona e ausia e te laei ai la i le ofu lea lea e tauvavaa i ai le toatele? O pusuaga a latou, e faasolo lava pusuaga i masina uma lava, a pei o toe 2 tausaga pe toe 3 tausaga taaloga. Ia e faapena lava faasolosolo pusuaga, e amateur lava, le alu atu lava lea. E oo loa i le taimi o le a amata ai le, ua amata ona oo i le taimi o taaloga, ia ona amata loa lea ona suesue malie tagata. Tusa la o lau paga, e fai atu se isi, e leai se isi ma te fetaui. E taimi lena ou te sau mai Samoa, i lou malosi. Taimi lena o Samoa, e tusa o Samoa e fusu lava i vaiaso uma. Sue pai i vaiaso uma. E sue pai lava i vaiaso uma. Ioe, ia, mea la ou te sau i o, ou te sau mai Samoa, ia ou sampini i Tivoli. Ia, faafetai ai i le Atua i ngā vaitaimi sau ai i mea fitu ma se Spain. Ia, ae lelei la ou te sau. Ua amata ona ou fusu i le mea o le special. Ia. A e special la, e $12, e 6 kamisaga, $12 le Malo, ae $6 le faiga. Na e sili atu la lena. Ia, ae toe i ai a pe e mea sili lava na e maua. Manaia. A faasolo pea le talatalanoaga aemaise o lau savaliga. O lea ou te vaai atu i pine ia, lea e tuu mai luma, you've got some medals. E mafai ona e tausaunoa mai, o a nei faailoga, o a ia medals e, ta, e lea e tuu mai i lou laei? O lau pine lea na mai, na mai na faauu mai ai o le tupe Peretania. Na maua lau pine lea, lau award lea na mai le 2007 ina ua ou, na ua ou mauaga le, maua lau award le, i le mea ia o tufaga pine i Niu Sila. Ia o le isi au pine lea laitiiti lea, ia o tasi foi lea pine e na aumai foi e Niu Sila, a ua le, a ua le faaaogaina la le pine tele lea, ia o le pine laitiiti lea ou te faaaogaina. Ia ma le pine lea foi lele tusa foi lele mo le health, pine faamai lea. Lona uiga, lona uiga Faleata le Toa, po o lau tofa Alofipo, o le, o le isi pine lea, lea e tuu mai i lou laei, ua aloaia ai oe e le kupu tamaitai i inei i Aotearoa i lau tautua. Ngā tonu lava, ngā tonu lava. Tusa o le mea la e i ai, tusa o au le isi sui o le kupu tamaitai i so o se mea. Lau lava tala e fai atu sao, ou te le faapea ua fai atu se fia mimita po o se a. O le pine lea, aumai e le kupu tamaitai lea, ua mafai ona ou sainia se pepa faamaonia foi lele, se passport, po o se sitiseni, o le a se mea, o lea ua mafai ona ou sainia. Ona o le pine lea, ua uma ona faaaloalo mai le kupu tamaitai, po o fea lava mea ou te fealuai ai, e mafai ona ou faaaogaina. E tele foi sitiseni ua ou sainia, faapena le tatou atunuu. Ok. Manaia tele, manaia tele le saunoaga a lau fetalaiga Alofipo. Ona o lau tautua i fusuaga, toatele o i latou lea i luga o le ta polokalame, lea e molimoli mai o latou alofaaga. Ia, e tasi lava foi lau faitau atu i komeni a isi tagata, o tagata matua mulimulitaia i taimi foi o lau tautua i faipelega. Ta foi loa la i faailoga tauoloa lea na tupu mai nei i Samoa. O lea ou te le o iloa, o le upu moni lava. Te le iloa o lea e i ai lau pine tauoloa ua aloaia ai oe ia, i Niu Sila nei e ala i le tupu tamaitai. O le a la se lagona sa ia te oe, e mafai ona e tausaunoa mai Faleata le Toa, ina ua e maua tala o le a fai ia pine tauoloa i le atoaga o le 61 tausaga po o le faaiuga o le 60 tausaga o Samoa. Aisea na ae ai le tofa? O le a sou finagalo lava ia? Aisea na ala ai na ae le tofa? Ua tatau foi la na e aapa i Samoa ina ia mafai ona aloaia foi oe. Ina ua ou faalogo i le tala ua sau i luga o le ea, i mea ia o pine tauoloa, ua aafia ai ma faailoaina ia i matou nei i fafo. Tatou se tagata taalo lava po o le a lau taaloga, ua mafai ona e ofi atu i le mea lea o faailoga ia. Ona i ai loa lou manatu, a leai, lea foi sa ou tautua. Afai o le mea lea lea ua sue mai e le Malo o Samoa, ia, tatau ona ina faaaoga foi o matou tagata. Malie. Ia, tatau ona i ai se meaalofa foi, aua e le faapea na alu se tupe a le Malo ia te au. Na ou alu lava au, ou sau au ia i inei i lou tama ma lou tina, aumai au i inei ou faigaluega, aumai ai lou aiga, lou uso ma lou tuafafine. Ae le i faapea na ou fai atu i le Malo, se aumai se mea, aumai se mea. O lou lava afu. Lou lava afu lea na fai. Lou lava afu lea na fai, na ala ai na maua le mea lea. Ia ae pei la na ou tilotilo atu la ua fai ma faailoga, ua tupu faailoga ia. Pei e faanoanoa ai le mafaufau. Na ua ou vaai atu pei ua le amanaia e le Komiti ia lau tautua. Ae ta te le i omai i le vaega lea, na e apalai. Ina ua e maua le vaega lea na e fai nai ou alo e fia ave sau apalai i ai i le vaega lea. Ia, lena tonu lava Siaka. Ua galo na ou sau aumai lau faila. Ia. La i ai uma i totonu ia matusi ma lou afafine na ave, e ou fai atu i lou afafine, aumai ni kopi, ave le kopi lea i o, tuu le ta kopi lea i le ta faila. La i ai i le fale mea uma ia, application uma ia na fai. E oo foi la i mea o reference ia na ave, la e taofi uma i totonu o lou faila. Na ave lea i ai. O le a le, o le a le taimi, le period na ave ai lau talosaga faatusatusa i le taimi lea lea na fai ai nei ia faailoga taualoa? Ae, masalo o au le isi tagata na na uma mai lava i le na alu atu loa ma lau application. E le faapea na ou faatali, na ou manao, na ou fiafia ina ua sau le faasalalauga. Ua ou fiafia faapea, faafetai la lou avanoa lea. Faafetai le Atua faafai o le avanoa lea e maua ai se pine. Ia, ae tausaga atoa faatali mai ia te au. Tausaga atoa talu na e tusi i ai ma e apalai ae faatoa tali mai. Ae faatoa tali mai le Aso Gafua, ua le taulia lau application. Ae Aso Lulu fai le tufaga faailoga. Mea na faanoanoa ai tele le mafaufau i le Komiti. O lea ua leva ona ou faatali, na ua tau tau le fiafia lou afafine i le fai atu, soo, fai atu, soo, ua ua va le ta. Ae fai mai si ou afafine, Dad, se faatali, faatali. Ia, ae ae te i ua oo i le Aso Gafua, ae fai lou afafine, Dad, lea ua, ae Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu fai le tufaga faailoga. A lea la ua tali mai nei ia le Komiti. Ua laga o le mea lea, it's got nothing to do with the government. Yeah, yeah, o le uiga yeah, o le faamatalaga. O lea foi ua ou maua le faamaumauga, e le o se vaega foi lele na filia mai e le faigamalo. E i ai lava le Komiti lea ua tuu i ai le vaega lea. Ou te iloa foi lea e te silafia. Ae lona uiga la, o lea sa e apalai tausaga atoa, a lea faatoa tali mai le Aso Gafua, Aso Lua, ae Aso Lulu laulau pine. O le a la sou lagona i lea ituaiga vaega foi lele e ioe i le Komiti ma le latou faatofalaiga i ia ituaiga mea? Lagona le faanoanoa, Asiata, lagona le faanoanoa. Mea lea ia te au lava ia, mea lea nai tagata e le i taaalo. Ei. Mea lea nai tagata e le i uia le ala lea. E le i sue malo, faafetai ai i le poto ma le atamai lea, o atu loa tafai i le mea lea. Ia, lea, ae mea na matou faia mai. Lea la e lagona le faanoanoa aua sa tatau lava na tali mai. A na faapea e tali mai i le taimi na avatu ai le mea, ua le tau, ia lelei. A o le mea la lea o le tausaga atoa, ia ae Ae po o le mea ua galo i le auvaega, alii le e faatoi foi. Ah. O la ia te au le tusi lea na aumai nei. Tusi lava lea na aumai mulimuli nei. Na alu na ou sau ma aumai uma e te silasila i ai, ae le afaina. Ae, ia o ke au o le galo. O ke au o le galo, ia. Faafetai, faafetai ia Alofipo. O le uiga o le faamatalaga, la toe faafoi lava sau tala i le vaega sa ma faasoa ai ma le afioga ia Vui 2 aso talu ai, ae sa ma faasoa ai foi i le aso tonu lava o tufatufaga faailoga ia i Samoa. Ona o le manatu foi ia e tuusao lava, ia o lea foi e i ai le tofa ma le utaga a le au maimoa i luga o polokalame, toatele foi latou o lea e ioe i le talitonuga lea. O mea nei o faailoga taualoa, aua e ta te fesiligia la criteria ma aiaiga, po o ai tonu la e tatau ona ave i ai tulaga faapea. O lea e ma, o le ala lea na ou manao e faatalatalanoa mai lau savaliga ma tulaga uma lava, ina ia faafofoga maua Samoa. Ua leva ona e saili malo mo le igoa o Samoa, aua e po o le a ma le a le fai mai e te fusu i Niu Sila, fusu i Amerika, ia la taua ua tapa le suafa o le susuga ia Toaletai David Tua. Sa fusu mu i Amerika, fusu i Niu Sila, ae le i aveesea ai lava le upu o ia o le Samoa. O le tautua mo Samoa, na mimika ai Samoa. Outou foi ia o toa manumanu o faipeleega, se e mulimuli mai isi toa fou ia i ai ma i latou, ae ua leva ona outou asaasaina le gasu o le taeao. Ou te manatua foi lau faatalanoaina o le afioga ia Faumuina Toaletai David Tua. O le upu moni lava a Faleata le Toa po o lau fetalaiga Lofipo, na taua lava e le afioga ia Faumuina ina ua faailo lana faafetai, na ia taua ai outou suafa, a Polataivao Fosi Smith, o Ali Afakasi, o Sua, you know, you name it, all these heroes, o outou nei, sa momoli ai lana faafetai, ona sa tou asaasaina le gasu o le tai taeao, aua se ai mo Samoa. Ia, lagona foi la le faanoanoa pe a faapea o fea le taoto i ai le filiga a le Komiti. Ia, ae pei e tau lilifa e sao ai la lau, lau, lau saunoaga ma lau faautaga. Talosia ia a o tagata o le Komiti ona tagata alu. Aua laga o fea tonu le taoto i ai le anofale o le filiga o ia, o ia ituaiga faailoga taualoa. O lea ua fili mai oe e Elisapeta. Ae vaai la i le uiga o la tatala. Faafetai. A, o lea ua, o lea ua, ua fili mai oe e le tupu tamaitai ma aloaia. Ma aloaia oe e le tupu tamaitai. E tusa ai foi o lau tautua o se tagata Pasefika. Ia atonu e le uma ai le faiaso o le Atua o le uiga o la tatala, e le goto ai pea i i malama o aso fou, e toe totogo foi malama o aso fou. Ae faafetai foi o lea ua e maliu mai ma e afio mai luga o le ta polokalame. Ia, ou te iloa na e maua le faasoa foi sa o mafaia ma le afioga ia Vui. Ia, loto tele foi oe le tama aua ou te iloa, se e aoga afa, oe foi o upu a outou toeaiina, e aoga afa e toe maua ai fala fou. Atonu o lo o e faafualeva pea e le Atua lou soifua ma tulaga faapena, leaga e tatau lava ona faamanusina latou tautua. Aua o le mea lava lea e tau le fetaui ai loa ta mafaufau, e faafefea ona ave le pine tauoloa i le tagata ua i ai lona faailoga foi lele faa, faa PhD ae sa ave i tupe a le Malo e faaaoga ai. E moni a. A faapea na e sikolasipi i tupe a le Malo ma funding au aoga uma ma tulaga uma, ailoga e fetaui lea mea o le toe avatu ai ia oe o le faailoga tauoloa. Lona uiga, na fetagofi lava la le, le, a, ia faigamalo e faafulu le latou tagata tauoloa. Ae sa tatau ona ave le taualoa i le na fai mai lava i le fatu ma fai mai lava i lona afu, ae penefiti ai ma tautua ai le faigamalo. Ia, se vaega e te fia saunoa ai, Lofipo? Malo faafetai. E se i uma pea lou tautua. Ona ou te malolo, ou te litaea i le 1980. O ou siamupini, ou siamupini i Niu Sila, ou siamupini i Ausetalia, ou siamupini i le Vasa Pasefika, ou numera tasi i le Commonwealth, ia, ou te numera 10 i le lalolagi. O mea uma ia ou te fai atu ai, e le o ni tala foi lele faapea e fai atu foi lele e leai se faa... O la e faamaumau uma i totonu o lau, o lau faila mea uma la e uma, la e tautau i lou fale ata uma ia, mea uma ia e fai ma souvenir i lau fanau. Ma e faafetai i le Atua, o lea ou te malosi lava. Ua tolu nei ogatupulaga, a o la ua ua matutua fanau, fanau a lau fanau. Malo faafetai. Ryan will trying to find some photos of Ali Afakasi. It's on it's all on social media and on Google. Aemaise foi silasila mai a le toatele, leaga o lea e toatele nisi o i latou lea e faafesili mai ai i le tautua foi a le tama. O a mai la lou soifua maloloina i lenei taimi, aemaise foi o le aiga ma tulaga uma, vaeatu le faafofoga, o le a le matua o lou soifua ua i ai Faleata le Toa? Faafetai. O le taimi lenei ua 75 ou tausaga. Toe tasi lava le masina lea, toe 76. A ai nei, Iuni, Iulai, Aukuso loa 76 pe a pulofa le aulia. O lea lava ou te alu i le gym i taeao. Ou te alu lava foi lele, ese o le mea lea ua i ai nei, ua sau foi le matua, taumafai na sue le vaa alu vaa foi le tuusao. E soso i ai. Ua uma foi le taimi foi lea e fai le tala a le toeaina Manuleleua, o mea na sa ui alauta ai, ua ui alauta ai. E fai mai tagata foi lea, se o mea na ua fai mai le toeaina, ua ui alauta ai. Ia, o lou malosi, faafetai i le Atua, toaga i le, toaga i le lotu i taeao, lotu foi lea amata i le 7 po o le 10. Ioe. Ma te omai, tusa ua 7:05 au ae 7:03 le matua, o le tina o le aiga. Ioe, ma matua uma. E le mamao lava se lua va foi lele a. Ma feiloai ma le tina o le aiga. Ua 17 ona tausaga, ae 19. Oh. O la e faataga le Tulafono i le taimi lena pe le o la e. E la e malie atu. E malie atu foi lele, talatala malie atu lava le afa foi lele aua le vave atu le o te o maua le Tulafono. Ia, ia o ifo le taimi foi lele ua, ua, ia ua, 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 a la ua uma ona totolo foi. Ae ou te iloa o le mea na see le tina o le aiga o lau fusu pe na tau faafefe i lau fusu. E, e vai, na vaai lou tama i le taimi. O le au lelei o le taimi. O le Niue lou toalua. Oh, okay. O le Niue lou toalua. A vaai lou tama i ai, fai mai, sole, e ngā mo nei kenge ule, fa koe ngā se ai mai fepele. Ia, ia, E te le i tau faafefea foi lele i lou lima, le, e leai. O la e na Ua 50, 52 tausaga ma nofo. Oh, ia le, ia le Atua. 52 tausaga le ma mafutaga ma le tina o le aiga. Ia le faapea foi lele, aua e a ulugalii e le o isi lalo uluga, o isi taimi ulu lalo uluga le faiga ulugalii. A o lau fesili la, Vaelupe la Alofipo ua manaia tele le vaega ua oo ai foi le ta talanoaga, aua te popole e tautala le polokalame lenei mo le isi faailoga taualoa a Samoa. O lau tala lea, leaga o le Taukalaso le igoa ipu a Asiata na e te silafia. Ae se i fai atu lava lau tamai tala lea. E i ai taimi o le lua mafutaga e tau tofotofoina ai lou le fiafia i le tina o le aiga. Manatua o oe o le tagata fusu. E i ai se taimi e tau tofotofoina ai, o a foi ni nai auata e tau tupu foi lele pe a ita le tina? E i ai se taimi foi lele e tau oso ai le tiapolo i le mafaufau. Aua o isi taimi fai mai tagata, se ua leaga le ulu o le tama lea, ua leaga le ulu, e mea le fusu. E leai, faafetai i le Atua, o lea ua ou matua, o le a lelei lava, o le a lelei lava lou fai ai. A fai mai foi se isi, se fai foi se tatou lauga, Lofipo po o Faleata le Toa, ia ou te tupa, e le faapea la ou te matai, ou alu lea ou te sue mea e i ai le atunuu. Malie. A o lou amatai, ou te tu e fai mea a lou aiga. E le faapea o le a sau fua le isi fai ai. Malo faafetai. O lau fesili mulimuli ou te toe fia taotao atu ai lava le tulaga o le le tulaga lea na e saunoa ai ina ua tali mai ia ia ina ua tali mai ia lau tusi. Yeah. Na tau mai e le auvaega se mafuaaga. O lau, o le, o lau fesili, na tau mai se, va, se mafuaaga faapea mai ai ua le talia ona o mafuaaga nei. Pala, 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 pala. E i ai se mafuaaga faapena? Ia, malo faafetai. E leai se mea. Leai ma se mea e tasi e faapea na tau mai ia te au. Pei ona ou fai atu, ou te le faaagaga ni matioata i lau faitau, i lau E leai se mea ua ou fiu e autilo, ou fai atu i lou loto lea, e le o le mea lea e le talia alii ae leai. Ae leai se reason. Leai se uiga e le tau mai ia te au, o le mea lea ou te le i faia, o le mea lea ou te le i uia. Leai ma se mea e tasi. Na le fai mai lava ua le ua le amanaia le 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 application. Uma. Ia, pei ona fai atu la le tala, o le aoga nei o polokalame nei e toe sasaa ai le fafao. O lea ua i le taulaumea o le polokalame i lenei vaega o le afiafi, ae e i ai foi le manatu ma le lagona o le manatu ma le lagona i lenei vaega o le afiafi, ia, e maimoa mai lava le toatele o Samoa i lenei polokalame, aemaise foi o le auaunaga ma le tautua. Afai foi o fea ua lilifa i ai le filitagagaina o lea vaega aemaise o pine tauoloa a le atunuu, ia, manatu lava e toe oso le mata o le la. Ioe, sala ia foi ia vala. Ae a faapea o maua le avanoa e faafofoga ma silasila mai ai outou o le Komiti Matagaluega ma outou lea e lipoia nei vaega faapenei ma le filifiliga, ia, toe silasila mai i tatou toa manumanu ia. E le gata o le tofa ia Faleata le Toa po o le fetalaiga ia Alofipo, a o le tele o nisi o tatou toa manumanu. Leaga o au lava lenei, ia, aemaise foi le afioga ia Vui ma nisi o i latou faasalalau, e tele lava ina matou samalaina le mataupu lea. E faafefea ona tauoloa le toeaina Falealupo, le toeaina Sataua, le toeaina Falealili, le toeaina Lefaga ma Faleaseela, nai nuu i tua. E faafefea ona tauoloa nai toeaiina ma nai loomatutua, nai olo matutua, pe a faapea e le o mafai ona oo i ai sailiiliga ma suesuega, ua tatau ona toe timata le upega i le faiga o lea ituaiga polokalame. Ioe, ua tatau ona toe timata. Faigata ia ona fai online. E i ai lou talitonuga, e le tatau foi ona aumaia online na mea. Ia a online e le iloa e, tulou, e le access uma tatou matua matutua i na ituaiga. Ia se i vagana lava le tagata matua o la e i ai ona faailoga tetele, ia pau foi la na o tagata e iloa fai na mea o online. A e i ai lou talitonuga, o mataupu nei i faailoga tauoloa, ua tatau ona faapafala i tua. Ave i tua i nuu ma afioaga, ia ona nominate mai laia lea ma tulaga faapena. Ioe. Aumai foi atunuu i fafo, leaga e le o toe nonofo tumau tatou i Samoa, o lea ua fai mai fafo. O lea ua saili malo mai a tatou toa manumanu ma tulaga faapena. Ia, ae faaoso la ma faatupu manatu ia le tulaga foi o le ta polokalame ma le faatalatalanoaga, ia fale foi i le fale o le Atua, aemaise foi le tulaga ia ua i ai. Ae lafo atu lenei avanoa i sau saunoaga faaiu Lofipo luga o le ta polokalame, ia ona faamaea ai lea o le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. Malo faafetai. Ia Samoa, e momoli atu le agaga faamaualalo. O le a foi se upu ua sese po o se tala ua le logo lelei lau faalogo. Ia, toe faafoi mai i le toa o Faleata, pe faafoi oe i le Vaituutuu, mea o lo o i ai ia, ia le matou aiga. Ae faamalulu atu, o le a foi se tala ua faaletonu, ia alofa faamagalo mai le auauna. Faafetai tapuai, faafetai le tatalo mai i ia tausaga e tele sa matou asaina mai ai le va filifili lea. Faamalo faafetai, ia viia le Atua i so o se mea tatou te faia. Asiata, faafetai mo lou taimi, faafetai i le tatou Blue TV, faafetai i le Pule ma i latou uma e tusa ai ma lou avanoa. Ia viia pea le Atua i so o se mea tatou te faia. Faafetai Asiata, malo lava. Faamanuia Samoa. Malo faafetai. Ia, a e lailoa tau faagape le tofa ma le faautautaga alualumamao. Leaga o le tofa Vaituutuu, tasi lea pule faavae, pule matua foi i le matou foi, i le tatou motu i Salafai. Ia, aua foi ia le afio o Aliielua ma Upu ma Sa Peseta, ia aemaise foi tootoo o Saleaula ma Vaituutuu, ia ma le faatufugaga fai mai o le tufuga ita, o le tufuga pule, o le tufuga toatamai, a o le tufuga alofa. Atu foi ia ou mamalu e te tiu faamatalaoa ai ia Faleata ma le Gafa ma ona itu, ia o le tama tausi lava aua le faletua Masaga. Ioe, va tootoo o le itu tolu o Sagaga ma le Faleono o le Atinaga, ia Sagaga i Palalaua, Sagaga i Ailaoa, Faleata foi ma le Gafa. Ia, tama fanau, ae sili ai ona tu matie o Samoa ma laualuga. E leai se isi pine e sili i le pine na ua e tauoloaina i le taimi lenei. O le pine tele mai Malo Peretania. Ae atonu e faatupu manatu foi le faatalanoaga e toe osofia moegaluaga i le tofa tatala, ia aemaise foi o le utaga fetalai a le tatou Komiti ma i latou o lo o i ai le Matagaluega lenei o tagata tauoloa ma le filiga o tagata tauoloa i totonu o le tatou atunuu. Ia, i ai le tofa a le Atua aua foi le filitagaga. Maua lou malosi. Mea sili lava ma faafetai, o lea lava e vaai sulu o le tino, o lea lava e maua lou malosi. Ia, mai le Atua e te tautua ai pea. Ia, faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi, ia, ae faasoifuaina. O le a tatou atu i le malologa, a foi mai, ia ona faauma lea o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo soifua Samoa. Talofa lava Samoa, ou te fia faasoa atu se tala taua lenei mo oe. O loo maua pea le taimi e fai ai le tusiga igoa. E fesoasoani le tusiga igoa mo le aoaoina o faamatalaga ina ia faitaulia o tatou tagata pe a faia faaiuga i le faatupeina o fesoasoani e pei o auaunaga mo le soifua maloloina ma tagata lautele. Ae aua le popole, e lē faailoaina lava lou tagata. E lē tuuina atu i se isi lava tagata po o isi Matagaluega a le Malo ni faamatalaga e patino iā te oe. Faamolemole, faatino lau pitolaau ma ia oo atu ia Iuni ua faatumu uma pepa mo le tusiga igoa ina ia faitaulia uma o tatou aiga Samoa. Faafetai mo lau lagolago. Mo nisi faamatalaga, taga'i i le www.census.govt.nz pe vili le 0800 236 787. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Philly. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Le taimi o le uati lea ua 34 minute ua tea nei le itula e 6 i le tautua faaauau a lau Blue Wave TV. I lenei foi vaega o le afiafi, ina ua faatoa maea ai le ma faatalatalanoaga ma le fetalaiga ia Alofi Po. Ia po o se tasi o toa manumanu, ioe, o faipelega, aemaise foi o le tautua i faipelega i totonu o si o tatou atunuu o Samoa, o lo o ee papaaao foi i Aotearoa nei, ia po o le fetalaiga ia Faleata le Toa Ali Afakasi. Oka matautia, ioe. Ioe. Ma talanoa nei ma le toeaina o alu le tatou malologa ma faaee atu foi ua toe tuumuli atu. Na ia taua ai, Asiata, o au reference ma mea uma ia na ave i Samoa i le apalai lea, ua laga la e aumai ma avatu ni nisi e faamaonia e sao lau mau ua tatau ona mai se a ona i lau tautua. O lea la e talanoa mai le toeaina po o le Jamp, ioe, e faaigoa ia Jamp lau kama i luga o le polokalame. O le reference mai ia John Key, o le reference mai ia mai le Governor General o New Zealand, o le reference mai ia Jacinda Ardern, o le reference mai ia Helen Clark. O reference uma ia lea na ave i Samoa. Lae mai ai e tusi ioe ia ma le lagolagoina, lagolagosuaina e nei taitai i luga ma faapea atu ia Samoa ua tatau ma ono mea ona outou faia ma aloaia lea foi tamalii tusa ai foi o lana tautua. Ia, pe ana ta fai atu, ia, e taatia ai i le Komiti, aemaise foi latou, ae ou te iloa i le toatele o outou o lo o mafuta mai lenei vaega o le afiafi aemaise foi o le tulaga ua i ai. Ia, e leai lava se isi e le ioeina ua siamupini le tamaloa. Ioe, siamupini i le tele o tulaga aemaise foi o le sailiga tautua ma le sailiga manuia i totonu o Aotearoa aemaise foi si o tatou atunuu i Samoa. Ioe, ae toe faaiu lava foi lele i le fai mai o lau toeaina e o le a foi le tala a le toeaina i si ona, i si i le faletua, a, e ese foi le manaia o tala a tama matutua. Ui o lea, faafetai ia te outou i luga o le polokalame aemaise foi o uo ma paaga mamae a le tatou polokalame lenei. Ia, tago e share le faatalanoaga lea ma si toeaina, tulou lava, ia Alofi Po po o le fetalaiga ia Faleata le Toa Share. Atonu e silasila mai ai le toatele la i Samoa, aemaise foi i latou o lo o i totonu o le Komiti po o ai lava i latou o lo o filitagagaina, aua o le upu moni lava, e leai lava se mea laalaifuoga tatou fai pea e tau le pua ma lafo ia pai ma la fai foi lele, aua e te fua faapea mai nisi e ave faapolokiki fua mea o le faigamalo. Leai. O lou talitonuga au ia, e le o filia mai e le Palemia pe fili mai e Minisita, ua i ai lava Komiti, ua i ai lava i latou o lea ua ave i ai lea faatuatuaga a le Malo, latou te polo faasoasoaina tulaga o vaega faapea. Ia, ae fai foi e le o le taimi lenei, ia, a o lea e togo malama. O le mea pito sili lava ia te au, o le malosi o le tamaloa. 75 tausaga, toe tasi le masina 76, a o lea lava e malosi lava ia Jamp. Ia, aemaise foi o le faatalatalanoaga. Faafetai tele i lenei vaega o le afiafi, manatu foi ua lamalama faaiu ia le tatou polokalame ma le tautua i totonu foi o si o tatou atunuu, aemaise o le tatou polokalame i inei i Aotearoa nei. O lo o manuia foi matou i Aotearoa nei, manuia Niu Sila. E leai lava ni mea foi lele tetele o gase, aua foi le silasila mai ma faafofoga maua a le toatele o tatou i fafo atu o Niu Sila nei, o lo o sologa lelei lava mea uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le Lagi. Maiava a Fua o Malo, Suisala Onofia, faafetai le mafuta mai le vaega o le afiafi, aemaise foi Tone Mulitalo, June Tui, ia, aemaise foi o le susuga i le tamaitai fomai ia Tina Tam Gafa, ia, Tali Melei ma le toatele lava o uo ma paaga mamae a le tatou seti Lautogo, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o Wesley Aiga ma le toatele lava o outou uo ma paaga mamae i luga o le polokalame. Momoli foi lau faamalo ma le faafetai tele i le susuga ia Ron Stanley, ia, ma le faletua, lea foi e afea ia tatou i nei Niu Sila nei, a o folifoli malaga atu ai foi i Ausetalia i le aso taeao. Ia, faafetai foi mo le mafutaga ma le kofe i le taeao analeila, ia, aemaise foi o le taimi na faasoa ai. Momoli foi lau faamalo i le matou apisa o lo o tau osiosi i lenei taimi, le lupe fofoi vaoese aemaise foi o le segaula tatau, susuga Sua Lawrence Ah Jing, ia, aemaise foi i latou o lo o talitalia le au ma le malofia i le atunuu i lenei foi taimi, malo lava fai o le faiva. Sealii Malietoa Sam Ripley, ioe, faafetai lava, faafetai mo faamanuiaga mo outou mai ia te outou uma, Richie Faamatuainu, ia, aemaise foi o Reupena Saetasi, ia, faafetai lava foi mo le faamalo ma faamanuiaga, ia, aemaise foi o Matalena Bruce ma le toatele o outou. Papaloa, Mary Collins, faafetai faamanuiaga mo le tama matua, aemaise foi o luga o le tatou polokalame, ioe, pea foi si ou uso ia Fatalevave, Tamaletalio. O le siata lea na tou silasila mai i le aso ananafi, i le ava foi lele o le feiloaiga mulimuli, leaga na faatoa okay lava lea o le video lena na ou tago loa lea taualuga atu ai si au polokalame, a ua leai sau tala e fai atua. O le ava lena o le feiloaiga na tuufaatasi e le Tofa ia Fatalevave mai lalo i Masitone, Masiteni Wairarapa, i nai alo foi ma fanau, e ese le manaia o nai tamaiti. Faafetai lava ia te outou o lo o taumafai e aputiputi ma tapue le tatou gagana ma le ma tatou aganuu ma agaifanua. Aua foi le taumafaiga, ia o Wairarapa o piga o Maori e toatele ai. Ia ae a o atu la ni tamalii Samoa, e fai lea fatuaiga tausi ia ma taumafai e toe matimati le tatou gagana ma tulaga faapena, ia e fiafia lava ma mitamita ai le loto. Faafetai foi la i le uso po o le fetalaiga ia Fatalevave, o le fetalaiga ia Lio, Fofoga o Alataua, ia aemaise foi o nisi o tamalii na outou pale feagai ia i le faasinosinoina ma le fesoasoani i le fanau, ia aua foi faiva alofiaau. Tavale Pelesasa, faafetai le maimoa mai na i Anchorage i Alaska, aemaise foi o Akenese Faleao, faafetai, faafetai mo faamanuiaga. Le Afioga Laulu Fausia Misa, Maiava Simone Talia, ma le tou mafutaga, malo lava le onosai, malo le faatoatoa. July, Taunaola, ma outou uma. Tone Auvaa le i luga o le tatou YouTube channel, ma le toatele lava uo ma paaga. I tu malae, Lilo Maiava ma le toatele o nisi o outou, faafetai tele lava. E i ai foi la le video lea na aumai. Mo le alofaga le susuga ia Tagaloa Akeli, faafetai si ou uso ma le tatou au toso o le tatou lagi tatau, ioe, a le segaula tatau aemaise o le apisa le lupe fofoi vao ese. Susuga ia Tagaloa Akeli, ia aemaise foi o le susuga ia Ese Taefu, ia faapea foi la ia le tama aulelei lenei o Segi, ia po o Aso Tasi Leu'u, ia ma le toatele o nisi o outou o lo o taumafaia le tatou lagi tatau, faafetai tele. Selepa Kerisimasi, faafetai le mafuta mai ia te outou uma, aemaise foi la susuga ia Herman Courts, Aleni, tou faafetai tele le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ua tatou i ai i le taualugaina o le polokalame. E i ai foi la si vaega lea sa lafo mai ia le latou tamai video. E ui lava ua uma atu le vaiaso o le Gagana Samoa, ia leaga e everyday e tatau ona faataua. Faataua lau gagana, faataua lau aganuu ma tulaga uma lava. Ia, e tusa ai foi o le tatou sailigamalo i atunuu i fafo. Manatua foi, o lau tamaitala lea e fai atu ai ona faauma laia lea o le tatou polokalame. O Samoa ia i Samoa, le faatoa ou foi mai foi, o aso uma ma taimi uma, ia i latou o lo o afifio mai e papaaao i nuu ma afioaga, ua masani lava i matafaioi e usuai ai lava le nuu ia i a latou agaifanua, e pei o le fono a matai, komiti o le aualuma, taulelea, fanau aoga, mafutaga ekalesia, ua masani ai lava i latou i aso faisoo. O tatou ia i atunuu i fafo, o lea tatou te aitaumalele. O le uiga o lea faamatalaga, o lea tatou te motu ma le taula, e le o maua e tatou ia lea foi faiga i aso faisoo. O le aso gafua a le nuu, o le faipauga a taulelea, o le failaulau, o a uma tulaga faapena. O nisi nei o tu ma agaifanua tatou te le o maua. A aluai aluai la le tatou folauga ae tatou te le toe vaaia nei faiga, o le upu moni lava, o le a sau foi aso e faagalo ai. Ia, e te ioe i lau tala lea e fai atu. E le taumate e le pine, o le a lalata mai foi aso e faigofie ona faagalo ai. Mafua i se a? Ua le toe vaaia. O le ala la lea e ala ai foi ona i ai se naunautaiga e tusa ai foi o si a matou taumafaiga, si a matou aoga, faaigoaina o le lupe foe vaoese o polokalame, e toe tapue ma toe fafagu ai le gagana tu ma aganuu a si o tatou atunuu. Ioe. E le o se naunau o se isi faapea e faaali sona silafia ma sona iloa, ae o le faatauaina toe fafagu ma toe faamanatu. O le a le uiga o lea mea? O la ua iā oe, na e sau lava mai Samoa, sa e vaai o fai fono a le nuu, sa e vaai o fai fono a le komiti, sa e vaai e usu lou tina i fono a faletua ma tausi, e fai le faiganuu a tina, fai le faiganuu a tama i nisi o afioaga. O mea ia sa e vaaia. A o le mea ua tupu, ia e le, e leai foi se isi e tio, ua umi foi taimi o le soifuaga ua tatou motu ma le taula. E le sese lava le agana foi lele fai mai, ua leva leva aso. A, so e moomia, e moomia la le toe fafagu, le toe faamanatu, ia, le toe taulogologo ina ia maua ai e tatou foi, ia, le penefiti lea o le manatua pea ma aveaveai la tatou gagana. Manatua le faatofalaiga a le fomai o le faatofa manino, Doctor Aiono Fanafi Ma'ia'i le Tagaloa, a leai se gagana, ua leai se aganuu. A leai se aganuu, ona po lea o le nuu. Ia ua e silafia lelei lava ma ou iloa le tulaga e tupu pe a po le nuu. Tatou o i le itu faigofie. A pe le paoa i totonu o lou maota ma lou laoa, matua pogisa uliuli e oo lava i lau fanau, e te le iloa po o ai le e te tago i ai. Sao lau tala? E oo lava i lau fanau, na o lou tagotago atu, o ai le tama lea, o ai le teine lea? O le tala lata mai na i luma mai, o le upu lea, pe a po nei le nuu. Matua e le iloa e oe po o ai lea e te autago i ai. Tuu mai lea i le faatofalaiga o aso faisoo ma natura o le soifuaga. A leai se aganuu ma se gagana, talofa e, ua masofa le vatapuia. Ua sii le fanau iti i tagata matutua. Ua oia le va nonofo ma le va lelei. Ua siita le tai i le eleele. Ua sopoutu manatu ma lagona. Ua fefinauai faamatalaga ma satia ai le va. Ioe. O le ituaiga mea la lena e tupu. Ese la le loloto o le faatofalaiga. Ioe. O le ese le loloto o le faatofalaiga na fuafua mai ai ia nei faiga ma upu a le atunuu. A leai se gagana, leai se aganuu. A leai se aganuu, ia ona po lea o le nuu. Aua ne i pei tatou o le tagata e pupula ae autagotago. Ioe, ona pei ai lea o le tala, e sili ai lea o le tagata e tauaso, a la e iloa lelei le faasinoala o lana folauga. A o le le lelei o lea mea o le tatou pupula, ae matua tatou pogisa i tulaga lava o a tatou lava tu ma tatou gagana ma agaifanua. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele i tulatoa ma outou uma o lo o naunau ia e faafulu pea le tatou gagana a o tatou i ai i nei foi atunuu. Faamagalo se lamaga ua le tautamalii la foi fogavaa tele, matua atu lava le tuu ia te outou Samoa o le atunuu e pele i le loto ma le agaga. A o le tamai video la lea lea na send mai e le tagata i tua i le tatou tautai ae. Ioe. Ia, ou tago foi laia e taualuga atu ai nai fanau iti ia, la e fai mai latou, pei lava ni latou tauloto, ia ma tulaga foi e taumafai mai i le gagana faa-Samoa, taualuga atu ai ia le tatou polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Aua liitia le Atua toe taimi o lenei afiafi. Alofa tele mai i ai faamanuiaga a le Atua ia te outou Samoa le atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia lafo i fogavaa tele se lamaga o lenei, ae tatou talo soifua i le alofa ma le agalelei o le Atua e taitai atu lou soifua i le aso a taeao, taualuga ai foi le tautua ma polokalame faaauau a le Blue TV ma le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. O le tou auauna lenei Asiata Falemalu Pio Vaoliko, faasoifua ma ia manuia. Muamua o te whaatulou i o paia Samoa. E amata mai Saua seia paia le Alataua. O lea ua tatala le faitotoa nai le fale talatala i le maota o le Malietoa nai Fogaa, auā ua sola manaia le ata o le ula, ua lau i ola ai paopao totoa, le vaiaso o le gagana Samoa, mitamita i la gagana ma waa lau faasinomaga. O lo'u igoa o Ina Ila Asiata, o a'u o le Samoa moni. O lea ua tautalaso nei mo ipu o le vai malae, auā ua kuka i nuu manaia le faletolu ngai lea tolii, e le mafai ona noa noatia lau ulu o Taimana Tavae i le agaga fiafia, auā le vaiaso o le gagana Samoa. Samoa faatāua lau gagana, ia tutupu pea matagi i liu, ma ia mitamita lau gagana ma waa lau faasinomaga. O lo'u igoa o Fagaemano Asiata, o a'u o le Samoa moni. O lo'u igoa Vera Asiata, o a'u o le Samoa moni.